Ini marah dia. Sampunang menggah piduka. Sing kéngkén, Paman, kala nak demen mabanjol, kala nak demen kali bolah panjak, nyak apa né madan grata-grutu, nyak ané madan bara paek kapining kala. Men apa gunané dadi pemimpin, apa gunané dadi raja, onyang i panjak, onyang i kuala ané lakar nyejehin. Wantah patut asakadi. Dagang iraga dadi sedotan madan pemimpin pang bané nu. Kelap, kelap. Asa bersihin. Man, ya. Dong, tulis, tulis. Pikir tuh, Man, tuh. Ada cewek tuh. Ah, begitu. Pasti. Resmi, ini. Minggir, Dek. Yang mana tuh, yang mana? Oh, tulis, tulis, ada, tulis. Ijo mirip paman, paman kalian saya. Yang tinggi di jauh, panjang-panjang jauh. Hei, itu. Hei, Besti. Ini sing Garuda, ini. Ini mémén Garuda, ini mati angkolo, aduh. Mémén. Ini tuh di luar ini naik. Mémén Garuda. Kalau sing ada lén pinangku, putra. Kalau panudan. Apa lagi déwa? Pang nyak kala bagus, pang nyak kala. Punapi? Pesugihan titiang ampun madué ring purian. Mobil, kutang mobil tiang lah ring purian. Nah, ané bersih ulah di kedaden kalané. Punapi? Mantune sida kala menjadi wong bagus. Wong bagus apa napa sana mangké? Jadi, titiang. Doi déwa sumanang saya. Lah, jadi nah. Nah, nah, sampun. Nggih. Niki ring purian. Nah, durung. Beli. Niki ajin titiang. Né kéngkén, kéngkén, né déwa cak dadua. Mati jak mati wayu, tak ling dunia. Bareng. Aji. Aji titiang matur ring sikian Kala sida walian. Pinaka yadi galuh mriki ring purian, dong kadi rasa anak muka kala. Anteg jani kala kondén ngidang pajatuh karma apa buin lakar sirep ajak atin kalané. Uduh I Déwa Gedé Ngurah Cepak. Yén aji minabta makayun-kayun. Adi, ya, kita masih di panyeroan. Lah, kema, kema rasi tiang pajalan kalané. Uli di Merajan Agung, makta sida, anak buka kala digelis, digelis mawali ka purian. Sida menati wong bagus. Ini kita palungguh, palungguh Beli Ngurah Cepak, dijajaki rasi ring purian. Nggih, Sang Prabu. Déwék ratu pinakadi panunas kala. Nén anak buka kala lakar jujur Prabu. Mana sih? Ayo, sana ring buku, ring buku katur karep ikut. Mari kanang Brahma. Né adi lén pitutu dini. Ah, niki sampun tu. Né pitutu lan bes-bes méng né. Ah, wabu, ke belakang, ke belakang. Bang, sepan, sepan. Brrr, kan. Orang paman. Ayo, anyumnya, wiprayo, anyupat sira ning ayam puniki mangda prasida manati wong manusa. Inggih. Boleh ngajak, boleh mengelang. Nah, bawa buah sambal ini aku. Nggih, dua. Iya. Kadén seken nyakel ngidih. Kadén ada banyak-banyak ini ke lunas tadi. Lunas, saya kayun. Tadi kan campur dengan jak. Kayak bubur. Nah, mangkin apa merayuan? Mangkin, mangkin. Mangkin, mangkin. Baik. Yes, gentlemen. Tadi sosok. Sama juga. Ini kita saksikan. Pasang. Sambal mata. Sambal mata. Gus Wiranto dengan judul Eh Tayo. Eh Tayo. Judul cepaké Eh Tayo. Eh Tayo. Apa? Ayo, bolo. Eh Tayo. Untung sengaja panan sang main. Kan. Mani bisa terutama mantranya Eh Tayo, Eh Tayo. Eh Tayo. Linggih, linggih. Wow, good. Wow, good. Very nice. Very good. No tes kriuk, no tes kriuk, no tes kriuk, no tes kriuk. Oh, iya, iya. Tes kriuk. Berat, yes. Yes, silakan, silakan. Tes kriuk. Ah, habis kriuk. Ada. Is the habis minum. Tes is jelekut-jelekut. Oh, itu baru namanya teh botol. Ha. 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 Hei. Ha. Ha. Kenapa saya capek? Nggih. Genah kan kosong niki. Apan sampun juga pada mani kedudukan. Pada pada rancang-rancang. Enak kita nadah saja ni. Oh, kita nadah saja ni, enak kita pamulih. Pamulih kita maring anak kedudukan. Kami harus rahayu maring manusia ni. Ampun. Ampun, Paduka Betara Niasa. Ampun, Paduka Betara. Abang sampun kubur rahinané, Pak. Ora tumpah piprayu. Anyum-nyum. Ananing rencang-rencang Paduka Betara. Anyum sananing buana agung kedekening buana alit parikanan jagat. Piprayu. Piprayu rahinan mamuit-mamuit parikanan kayangan Paduka Betara. Terus, guys, terus, mesiram, mesiram. Mesiram. Ampun. Utang lagi. Eh, tadi jangan anu. Muang laksana, mapan tamat makadi sikian titiang, wih muda tui kadi rasa yusan titiang. Wénten menegiri salah tingkah ritatkalaning titiang, ngambek jeroning taksu, titiang banget nunas geng rena sinampura. Taler suksma pedang semeton alit-alit segegong. Apa? Suksma pisan. Pang sing pinaka cara sebatah, wayah anggo bungut lan pada jani. Inggih. Pamiting, pamiting ini. Inggih. Malih bénjang wénten minakadi galah malih lanturang sineb titiang rahina mangkin antuk ucaran parama santi. Om Santi, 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 Santi. Om. Sekarang jadi dap, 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 terus. Tunas, nanti kita jumpa, jumpa ring di jeroning aji. Singgih, singgih, terus. Ratu.